Hello guys, jotono phung kaham, kha khlaino jotono kaham tongmani. Khe chwngbo kaham no. Chwng to kaham mang no, chini yang to twi rok torya ba kunu wngya. Je jaga twi torwi nai tabuk to nok huk kwrwi, ri chamung nungmung kwrwi, ri rok chumung kwrwi. Bo wngma gwi je mamani kisa ri rok kisa rohoran hwnwi nai. Ri rok kisa karwi nai tabukno thepnani hwnwi nai tongo. Je mamani rohorano kotor bai chikon bai ko. Omo ang dukan rwphuru ni ri rok kwtal mang se, kwcham kwrwi, kwtal mang ko. Ang tabuk dukan rwliya, omo hain kwlai tongmani sai. Bongno rohorwi nai. Borok kisale chumna rok lengnani ble. Hai hinwi nai. Ihi dukan kwrwi kha to bai. Omo no le. Abono ni ko suit bai ako bai. Tabuk kisa thebai gana, thebwi borok do tin thanai puje toni nai rok aboni bagwi phat phat khe thebai ganai. Omo to ani ko bwsani rok bo bwsa kari rwmani tabuk boni bo tongo kwbangma no abo bwsa kari rwbai gathang. Ang asini omo thebwi nabai ganai. Omo tolani omorok khe koto debang sakani mang thepgranai ang tabuk. Thepdi, thepbai bai. Nini naidi ma tei ta tongkho. Naidi, chumjak rok. Joto nai tongnai chini subscriber rokno bo request khlainai, nwng nogo bo jodi mohai chumjakya ba chakliya mohai ri rok tong hwnkhe norok, buino jara chukya tabuk twi lomjak ma chumya wngwi tongnai rokno norok donate khlai mano. Emne khe to chwng to direct donation bai kono mung kwrwi, tebo chini rok kaisa contact tongo. Borok miya kaisa lot tunui khe, hwnkhe tini borok second lot tunui nai hai hinui nai ang contact khlainai. Karon chwng to thangwi maya ang hachalo, borok to jara donation khainai borok hwnkhe to. Hwnkhe borok hwnkhe to borok thangwi mano, bung gari lai mano hai wngwi nai. Bungni through theke chwng chini nogo je tongmani kwcham to hwnwi maya hisabo hwnkhe to kwtal mang siko ri baksa dukan ni phalnani ri rok se hwnkhe ba kwtal chumjakya ta ko phaljakliya phalliya. Hwnkhe tei kisu use khaijak tongo, hai phano kwtal mangkho chakliya ta ko chakliya mohai rok. Khe nong thani bo kaisa request tongnai, norok bo jeswk mansak contact khlainai, jodi nogo kwlai tongmani sai buino bagwi nai tabuk. Masumya jora chumri mankha khe ba, mane, kunu phaida to kemni phaida kwrwi, tabo borokni le koyek din choli mani din choli thangana je o tabukni je o twi tormani je situation phaiya sak. Hai rok ta ko, borok tabuk rang puisa rok bo borok twlangya pho, samani joto ri rok simi. Hai ta ko. Chamung rok ri tongo alka, mane tabuk apatot mohai rok to donation phaiya bisi bla. Chamung rok hwnkhe to borok government thekano manwi tongo, ri rok to ri sum nono sabo ri mane ba. Chwrai okra jotono se masumya, nok se kwrwi kha, nok bukung se kwrwi kha hwnkhe ba. Hai hinwi sahoro khe ba ang contact khlainai. Tini borok 8ta somoi thanai po. Naigana borok bai tini malaino ang tunu simi riyano. Go bag thaisa khe dai rwkha o jaga. Omo bwsani school bag se dai mari sio, ani omo hai bag kotor aswk kwswk kwrwi kha. Agi ri tuma rok pai thang bai kha hwnkhe ba o jaga no dai rohorkha. Tabuk tunui rikhe paikha borok sahok ang rwphaidi hinwi hwnkha hinkhe tunui ri sinai ta. Rani rinya buliya dla. Kuai lamwi nai. Nogo phai mungtri thang paikha ta sini se kuai sipram sapram khe si thang paikha. Tak tei se satung jang jang khe tungwi tongkha. Ada mada hai thangkha mungtri bo. Ta kisa jamra mukhi chagana. Ase kisa kosok chwngno nai tongkha. Iko. Thaisa se chuphai sio ang nokni. Eba telo tongo. Omono moso rwui yok khe chalai sinai. Nini hari bukurni kormo kormo nokho gana. Tei bwswk tongkho ba? Ni kwrwi kha ba? Yong khao na. Ma agi hai wngya, tabuk tangwi hai wngkha. Rangno. O, yogo bo. Sai ni ralo nakam pare debo de. Omo nok swtwi ri chana kho. Omo nokni moso. Nokni ya, mane bazar ni no gura khlai man ta. Asta painai. Omo bai yogo. Wow. Somo burum sakai. Ayang se pet khe thang paikha. James kaisa rokla. Som nangya. Jam hai som nang rat no pabo. Yak papsi papsi ken chalai ta. Komla. Miya nuka se tong ta thaisa. Tuljak. Bro, nuka kho, a tuma dino tongkha. He, abo twlangkha. Thaite mele song tu bro. Taklai bosorni omon puila, kwtang komo jambra. Ang puila ta bwsang khe chakha, aro aman soro thangkha hinkhe borok khe cha chalaio, ang khe chanani somoi maya khe chajakya ta. O ma chani gira. Swiru. Pabia. Pabia. তাহলে একটু খাই দেখি। Pasaka. Mukri ada mada. Ya sisai nyamala hai watwi se. Han chor khe kwlai tong. Satung ma gwnang hwnwi teisa aphuru koi lamwi rwphaikha. Kaisa se lamsio, duita lamjak tongmani, tinta lamjak tongmani. Kaisa hwnkhe roi abo khe kwthwng tini khakmani. Hwnkhe ma twi mang nungwi twi de gomno simi lamwi rwphaikha. Bukur gwnang. Bukur khukjaya tongmani abo khe lamliya. Gom khe tini khakmani thaisa tanwi naimani. Kahama. Tam chaligo. Nwng ma phaikha ta? Ha? Nwng ma phaikha ta? Hingke ang baksa manwi saka tisaka iko khumrok. Khum hingke harok ekherek nang tongbaikha watwini ha srap srap wng tongbaikha. Satung thas khe tungkha hingke srang srang khe ha subu subu wngkha hingke se ekherek nani. Hingke iko yango ordek phunukgani thas khe. Iko na tini watwi phaimani oro twi kisa torogo. Goro mogodam rok, hwnkhe lubia rok, hwnkhe kosoi rok. Takle bisi mwkhwtwng kwrwi omono no jai khlai ma narwknai. Haikhe se masa nani kisa milok se kai mar phaiginai tabuk. Milok bwswlwi pai tongmani, phwranwi rwmani. Watwi ni bonwi da tong hwnwi. Tabuk kai rwnai. Mukhi ko tini khangmani kuwai rok lor se lamwi riru. Thik kwcharo. Tele naithok naithok kuwai chikon chikon khe. Samno jani nugwi salli. Sung sung wngwi thangkha. Tola o. Samno jani nuhukha. Nokha naithok wngwi tongkha nari. Bador mas wngkha ba seri rok kwlainani se wngkha. Okay guys, tini no vlog o jaga no mwthak paisina, tangkhe ang tabuk kisa manwi rok kaiganai. Milok kainai, milok bai sobai. Haini ta sal habya, sal to hapkha, andar gundra wngya sini, sanjar wngya sini. Ye tini vlog o jaga no mwthak sini, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi, kwtal vlog o teisa malai o ano norok bai. Ye tini ni bagwi jotono no tata bye bye.